Kemudian tidak lupa pula kita kirimkan salawat beriringan salam kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang sama-sama kita hormati, pemateri kita pada pagi hari ini, seterusnya kepada majelis ilmu yang hadir pada pagi hari ini. Kemudian untuk tidak memperpanjang kata-kata mukadimah lagi, langsung saja kita dengarkan pemateri kita menyampaikan materi pada hari ini. Alhamdulillah, beliau sudah berada di masjid pada hari ini, yaitu kepada Ustaz Asril Aziz. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda. Khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Zalikad dinul qayyim, fala tazlimu fihinna anfusakum. Wa qatilul musyrikina kaffah, kama yuqatilunakum kaffah. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Sesungguhnya jumlah bulan dalam satu tahun sebanyak 12 bulan. Di dalam ketetapan Allah Azza wa Jalla, kapan Allah menetapkan satu tahun itu adalah 12 bulannya? Yauma khalaqas samawati wal ard. Di saat Allah telah menciptakan langit dan bumi. Sebahagian dari yang 12 itu ada empat bulan yang dimuliakan, yang diistimewakan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, tiga bulan berurutan, satu yang terpisah. Yang berurutan adalah Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Yang terpisah ialah bulan Rajab. Itu adalah bulan yang diistimewakan oleh Allah. Zalikad dinul qayyimu, demikianlah Allah tetapkan dalam agama yang lurus ini. Maka janganlah kamu menzalimi diri kamu pada bulan yang empat itu. Perangi mereka orang musyrik semuanya, sebagaimana mereka memerangi kamu. Dan ketahuilah oleh engkau, Muhammad, annallaha ma'al muttaqin. Sesungguhnya Allah adalah berpihak bersama dengan orang yang bertakwa. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Bapak dan Ibu, kaum muslimin wal muslimat, seluruh karyawan Rumah Sakit IRC yang saya muliakan. Mudah-mudahan kita semua adalah hamba yang termulia di sisi-Nya. Amin, ya Rabbal Alamin. Atau berusaha menjadi hamba yang mulia. Segala bentuk pujaan dan pujian kita persembahkan kepada Allah Azza wa Jalla dengan melafazkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala bentuk pujaan dan pujian adalah milik Allah, Tuhan semesta alam. Yang Allah itu maha mulia tanpa dipuji. Dia maha perkasa tanpa dibantu. Dia maha kaya tanpa terkait dengan makhluk. Itulah zat yang bernama Allah. Ya ayyuhan nas, antumul fuqara'u ilallah, wallahu huwal ghaniyul hamid. Quran Surah Fatir ayat 15. Wahai manusia, kamu yang butuh dengan Tuhan, Tuhan tak butuh dengan kamu. Karena Allah itu maha kaya, kaya Dia sendirinya, tanpa terkait dengan makhluk. Dia maha terpuji, terpuji Dia sendirinya, tanpa minta dipuja dan dipuji. Loh, kenapa kita memuji Allah? Itu menandakan bahwa kita butuh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam buat ruh junjungan kita, Nabiuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang saya muliakan, mungkin ada sebahagian kita dalam keadaan saum, berpuasa. Puasa di 10 Muharram itu tidaklah salah, itu tidak ajaran sesat, itu tidak ajaran Syiah, tetapi adalah ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak terkait dengan ajaran Syiah. Kenapa? Karena dari Abi Qatadah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Abi Qatadah, su'ila an siyami yaumi Asyura. Ditanya orang Nabi tentang berpuasa di hari Asyura. Sekarang pas hari Asyura. Hari yang ke-10 di bulan Muharram. Faqala, maka menjawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yukaffirus sanatal madiyata," rawahu Muslim. Siapa yang mempuasakan 10 hari Muharram atau hari yang ke-10 di bulan Muharram, Allah mengampuni dosanya satu tahun yang berlalu. Ndak masuak aka doh, Ustaz. Ya, kalau Nabi mangecek, mangalo harus diukua jo aka awak. So, aka awak ndak panjang, ndak sapanjang aka Nabi. Aka Nabi tu panjang, ba, dek karano ado ilham dari Allah Azza wa Jalla. Yo, dek sabanyak tu bana, Ustaz. Satahun yang berlalu diampuni dek Allah doso. Ha, kalau disampai lo ka urang tu, sia nan satu manyelenggarakan salat janazah sampai mantaan ka kubua, cek Nabi, nyo mandapek pahalo sagadang Gunuang Uhud. Andak lo masuak aka urang tu. Bara gadang sagadang gunuang, Ustaz, siagak tu dah. Iyo, Nabi mangatokan sarupo itu, tarimo sajolah. Karano ndak sadonyo nan dikecek Nabi tu bisa dilogikakan, Bapak dan Ibu. Yo, bara gadangnyo, yo, bara gadangnyo kito caliak nanti di akhirat. Kalau lai diagiah dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasai baliau puaso di hari Asyura, bisuaknyo sahabat, Bapak dan Ibu, bercengkerama bersamanya beberapa orang. Maliek sahabat maota-ota, Pak dan Ibu, tibo Nabi. "A nan kalian ota-otaan?" "Iko, ya Rasulullah, awak kan puaso patang ko di 10 Muharram. Kironyo, ya Rasulullah, urang Yahudi sato lo puasonyo di 10 Muharram. Alai ndak manyurupoi inyo puaso awak tu." A kecek Nabi ka sahabat tadi, "Baa dek puasonyo?" "Yo, mereka tu puaso, ya Rasulullah, lantaran di 10 Muharram Nabi Musa alaihissalam Allah selamatkan dari kepungan dan kejaran Fir'aun dengan bala tentaranya, yakni dengan menyelamatkan beliau menyeberangi Lautan Merah. Fir'aun ditenggelamkan, Musa diselamatkan." Apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Aku lebih berhak mempuasakan 10 Muharram, karena aku adalah memuliakan Nabi Musa dan aku sama-sama nabi dengan dia." Cuma ado ciek, kecek Nabi. Kalau lai iduik juo awak lai bulan nan di muko, taun nan di muko, tibo Muharram taun nan di muko, nak babeda awak jo puaso urang Yahudi, kito puasokan Yaumit Tasu'a, hari nan kasambilannyo. Ha, jadi, Pak Ibu, kalau puaso di 10 Muharram, agiah bakawannyo, supayo nak babeda jo puaso urang Yahudi. Puaso di hari kasambilan dan puaso di hari nan ka-10. "Oh, kami indak puaso doh, Ustaz." Anda baa doh. Ya, ko bagi sia nan lai puaso, ambo ingin mentakkidkan bahwa puasa di 10 Muharram tidak mencontoh orang Syiah, tidak mencontoh orang Yahudi, tetapi ada syariat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab seluruh amalan harus bersanad kepada Nabi. Setidak-tidaknya ada mengkiaskan kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu sunnah? Sunnah Nabi, perbuatan Nabi, perkataan Nabi, persetujuan Nabi, itulah yang dikatakan sunnah. Jadi, jan apo-apo ibu-ibu katonyo, "Alai ado Nabi mangarajoan." Kok Nabi indak mangarajoan, tetapi Nabi mangecekan. Lai ado Nabi mangecekan? Oh, indak doh. Mangecekan indak, mangarajoan indak. Alai kok disetujui oleh Nabi perbuatan sahabat, lai, ah, tu sunnahnyo tu. Banyak itu, apak-apak dan ibu-ibu, banyak contoh nan lain. Bilal bin Rabah ketika azan subuh, beliau menambah dengan, "As-salatu khairum minan naum." Nabi tak ajarkan itu, Pak. Tapi Bilal bin Rabah menambah dengan itu. Lalu kata Nabi di belakang, "Sadaqta wa bararta." Bara kali Nabi mambaco itu? Sakali juo. "Benar engkau, hai Bilal, ulangi sakali lai baa." Jadi sakali tu baco, Bu. Kalau urang muazin, bara kali nyo baconyo, Bu? "Salatu khairun minan naum," duo kali. Di awak duo kali lo, Ustaz. Kok tadanga lo di muazin mangarati lo nan awak baco tu. Tantu ndak mau sudah muazin tu iko lo. "Benar engkau muazin," nyo, "ulang sakali lai." Nyo baco sakali lai. Wak baco lo liak, "Sadaqta wa bararta." Nyo ulang lo liak. Abih lo kasudahnyo, Pak. Nah, ibu dan bapak yang saya muliakan, salat sunat wudu itu tak dicontohkan pertama kali oleh Nabi dan sahabat tak pernah melihat Nabi salat sunat wudu. Siapa yang mengerjakan? Bilal juga. Masuak Bilal ka masajik, sudah nak bauduak, tu salatnyo duo rakaat. Ditanyo dek kawan, "Bilal, salat a nan kau karajoan?" "Salat sunat wudu aja." Ah, tu tadanga dek Nabi. Tadanga dek Nabi, Bu. Nabi yang nyo taruih sajo dek Bilal. Bisuak nyo karajoan, ndak ado ditegur dek Nabi. Itu namanya sunnah takrir, persetujuan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan. Sekarang pembahasan kita yaitu wasiat Nabi kepada Bara bin Azib. Apa yang diwasiatkan oleh Nabi kepada Bara bin Azib? Ada tujuh kami yang disuruh oleh Rasulullah. Wasiat Rasulullah kapado kami kecek Bara ado tujuah. Sungguah pun kapado Bara bin Azib tantu untuak awak. Apa itu yang tujuh? Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Sanad hadis dari Bara bin Azib radhiyallahu anhu. Amarana Nabi sallallahu alaihi wasallam bisab'in. Ada tujuh hal, kata Bara bin Azib, kami disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, amarana bittiba'il janaiz. Satolah angkau mairiangan janazah sampai ka kubua. Pailah, kecek Nabi kapado sahabat. Di sinilah bapak-bapak dan ibu-ibu, siapa yang pergi melayat ke rumah duka, kemudian dia langsung menunggu penyelenggaraan salat jenazah. Makonyo salat jenazah tu, Pak, "Isra'u bil janazah," kata Nabi. Segerakan penyelenggaraan jenazah. Kok di urang awak kadang-kadang kan itu, perasaan ko nan labiah tinggi daripado syariat. Tunggu anaknyo dulu, tunggu anaknyo dulu. Bab itu, lah 2 tahun anak ko ndak basuo jo urang gaek, salah sia. Manga 2 tahun urang gaek ndak jadi caliak? Ya. Lah 2 tahun ceknyo, nyo ingin juo mancaliak muko amaknyo, cek. Kalau ingin mancaliak muko amak, jan sakali 2 tahun mancaliak. Kalau jadi mayik nyo baru mancaliak. Katiko iduik dicaliak urang gaek tu, baoan nasi Simparaya ka nyo. Ndak balian sate Mak Syukur kali nio nyo. Ha, makan basamo jo liau lamak. Ndak naiak koto rancak awak tu, baok liau daun. Gadang ati tu. Tapi kalau lah mayik, liau dicaliak, Bu. Alih ado mayik ko naiak ka ateh oto Pajero. Lai, Bu. Ka ateh oto Alphard lai. Tu ka ateh oto a tu, Ustaz. Ambulan. Kadang-kadang ambulan tu L300, Bu. Tahun 90-an. Oto baliau Pajero katiko iduik, katiko manjadi mayik, naiak ka oto 300 tahun 90-an. Baralah karugian awak maibo jadi mayik, ya, Bu, ya. La ilaha illallah. Oto rancak urang. Mangecek bana lah urang nan banyak kapado kaluarga. Baa ko, Bu, baa ko, Pak. Ha, sakali ko liau ka naiak tu Pajero, di Pajero tu lah dibujuan mainnyo. Ah, sarantak anak tu ngecek tu. Antilah, Pak, antilah, nyo. Baitu nyo, mantu lo ka kami ko. Ah, mantu je nyo ka nyo. Tu ambulan lah kami siapan tu. Allahu Akbar. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bittiba'il janaiz." Satolah kalian mangantarkan, mengiringi janazah sampai ke kubur. Kenapa? "Kafa bil mauti nasihatun." Cukup kematian itu memberikan nasihat ke dalam hati kalian. Iktibar sabananyo kamatian ko dek awak. Buliah sampai ka kubua dipandang. Tapi urang nan banyak kini mantan mayik ka kubua tu, kuburan tu nan dicaliaknyo apo? Ah, lai lunak tanahnyo dah, rancak tanahnyo. Ha, tibo nan baraia, di baraia kuburannyo. Tibo nan batu, gadang-gadang batu di kuburannyo. Ha, tu bamacam-macam tafsir sudah itu. Nah, urang nan baraia kubua ko nyo, urang ceke katiko di dunia. Nan babatu ko kuburan ko nyo, urang kareh kapalo ko. Ha, tu kan tafsiran awak surang-surang tu, itu suuzan awak namonyo. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, berbeda pendapat ulama mazhab tentang mengiringi jenazah, berjalan mengiringi jenazah ke kubur. Kalau menurut Imam Abu Hanifah, "Annal ittiba'a yakunu bil masyi khalfaha." Kecek Abu Hanifah, mangiriangi janazah, mantan janazah ka kubua, awak bajalan di balakang mayik. Urang mambaok mayik di muko. Nah, jadi mayik tu di muko, awak di balakang. Kemudian, wal afdalu inda Syafi'iyah, menurut pendapat mazhab Syafi'iyah, ayyakuna amamaha, bahwa kita mengantarkan jenazah ke kubur adalah mayik di balakang, awak di muko. Dari muko janazah tu, Bu. Nah, mayik di tandu urang di balakang tu, awak di muko tu. Ah, mayik di balakang, awak di muko, mantan. Tu ma nan ka awak piliah, Ustaz? Tasarah dek apak dek ibuk lah, ma nan ka rancak. Buliah di muko, buliah di balakang. Asalkan ibu-ibu bersanad kita mengantarkan janazah. Kalau awak di balakang janazah, janazah di muko, dalam ati awak, ambo maikuik pandapeknyo Imam Abu Hanifah. Kalau awak di muko, mayik di balakang, mantan awak dulu, ambo mangikut pandapatnya Imam Syafi'i rahimahullah. Kenapa, Bapak dan Ibu? Di dalam beramal ini harus bersanad kita melakukan amalan. Karena awak ndak imam mazhab. Karena kita ndak bisa maambiak hukum langsung dari Al-Quran dan hadis. Mambaco pandai, tapi maambiak hukum ndak bisa awak tu, urang awam. Bersanad gitu. Apo namonyo ilmu yang bersanad? Ustaz lah bersanad ilmu Ustaz? Insya Allah. Ha. Kalau ambo sanad keilmuan ambo tentang agamo, Pak, samo jo Ustaz ambo. Manuntuik ilmu di Madrasah Tarbiyah Islamiyah Canduang. Inyiak Canduang sanad ilmu kami. Inyiak Canduang ko bersanad keilmuan beliau ka Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, yang kini, Pak, Masjid Raya Sumbar kini lah dituka jo namo beliau. Ako heboh lo urang. Kok ka dituka, kok ka dipangan namo masajik tu, tasarah di awak lah. Ya kan? Nan jalehnyo lai masajik jo. Manga tu ka dipasitangkan bapak-bapak dan ibu-ibu? Ya kan? Syekh Imam Khatib Al-Minangkabawi bersanad ilmu kepada Syekh Zaini Dahlan. Ha, Syekh Zaini Dahlan bersanad ka guru beliau, guru beliau, guru beliau, guru beliau, sampai kepada Syafi'i. Imam Syafi'i bersanad guru beliau, ya, Imam Malik. Imam Malik bersanad ilmu beliau kepada Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas bersanad ilmu beliau kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baitu sanad keilmuan, Bapak dan Ibu. Kenapa? Karena nanti seluruh amal yang kita kerjakan kan disidang di hadapan Allah. Ibu disidang nanti, baa kok model itu caro salat ibu? Sia nan maajaan? Guru ambo. Sia guru ibu tu? Basabuik guru awak tu. Dihadirkan guru kita nanti. Iyo iko nan diajaan ka murid dulu, ka jamaah. Iyo, ya Allah, a dasarnyo nyo? Ko dasarnyo, ha? Ko kitabnyo, ha? Dari guru ambo lo, ha? Panjang nanti persoalan akhirat tu, Bapak Ibu. Tak sabanta, di jauah awak ka sampai ka sarugo lai, Bu. Baik, Bapak Ibu, tu yang pertama. Jadi, kalau kita mengantarkan jenazah berjalan di belakang, itu adalah fatwanya Imam Abu Hanifah. Kalau ado urang di muko janazah bajalan maantaan ka kubua, itu adalah fatwanya Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Jelas sanadnya. Yang kedua, wasiat Nabi kepada Bara bin Azib, "Wa iyadatal marid." Janguk urang sakik. Di manjanguk urang sakik ko, ko sunnah Rasulullah, namo sunnahnyo sunnah qauliyah. Nabi manyampaikan. Dan termasuk juga sunnah fi'liyah, Nabi mampraktekkan. Sajak bilo Nabi mampraktekkan, Bapak dan Ibu? Sajak tahun yang ke-10 dari kenabian. Alun hijrah lai, Pak. Bilo tu di Makkah? Ya, anak ya orang Yahudi yang tiok lewat Nabi ka gang rumahnyo, nyo ludahi pungguang Nabi, pundak Nabi. Kemudian bisuaknyo nyo sakik, Nabi sallallahu alaihi wasallam datang pertama kali menjenguk anak Yahudi yang sakit ini. Tu namonyo sunnah qauliyah iyo, sunnah fi'liyah pun iyo. Cuma mancaliak urang sakik ko, Bu, ado adabnyo. Di antaro adabnyo. Yang partamo, adab awak mancaliak urang sakik, Bu, doakan dia agar cepat sembuh. Kalau nyo minta doa, Bu, insya Allah, kecek Ibu, wajib Ibu mandoakan. Kalau lah diterimo jo insya Allah, doanyo beko agak sakali. Ulih badoa, Ustaz, bilo awak doaan? Oh, di WA awak doaan, Ustaz. Alah Ibu baco. Oh, ndak, Ustaz, batulih-tulih, alun doa lai tu. Yo, kalau iyo nyo doa, ayo badoa awak. Baru ditulih. Ko kan main tulih tu kan. Kadang-kadang salah lah, Bu. Urang lah mati, mudah-mudahan dia husnul khatimah. Nyo lah mati, baa nyo husnul khatimah. Mudah-mudahan beliau cepat disehatkan oleh Allah. Doa kita bersama. Alai mandoa. Ayo nak doa, nak batulih sajo. Alun doa ni, Pak. Yang doa tu apa? Permintaan kita kepada Allah. Ndak maminta kafir, ko kafir minta tu, Pak. Batulian iyo, tapi iyo mandoa bana awak kau. Iyo kan lai tu di HP tu, di WA awak bitu, tak basa-basi baru tu, Pak. Basa-basi. Jadi, kalau dia minta doa, "Dek, Bu, yo, Pak, tolong-tolong jo doa. Mudah-mudahan kau capek sehat, yo, Pak. Insya Allah kami doa." Ayo doa lah sakali. Ulang lah senang doa. Yang katigo, adab mancaliak urang sakik, Pak dan Ibu, jangan menyampaikan perkataan yang membuat dia stres. Ko labiah-labiah kalau Pak Dokter lo nak mangecek tu, ayo, ayo. Kecek baliau, sakik, aku deh. Kapatang ko ka kamari jo kami ko mancaliak urang sakik. Samo bana sakik je, Bu. Pulang kami dari sinan, 2 jam sudah tu mati gaek tu. Apo carito lo urang patang tu mati? Samo na panyakik. Itu ndak beradab. Nyo adabnyo, Pak dan Ibu, kepada orang sakit, rahasiakan berat penyakit. Walaupun wak tahu penyakit ko barek, rahasiokan, malah boleh berdusta. Nah, jaleh tu ko barek penyakit ko. Ko payah. Iyo mandoa se ka Allah. Jan sampaian itu kapado urang tu jo keluarga. Ih, kalau ado Pak Dokter macam itu, kurang adab dokter. Maaf sajo, Bapak dan Ibu. Kadang bakecek ni tu, "Abah, Pak, Bapak sakik, Pak, Bu, Bapak." Ah, itulah buahnya. Jan cameh lo, Ibu. Awak ambiak cameh, tapi bakecek, jan cameh lo, Ibu. Tapi awak ambiak cameh. Kalau iko ko gayak payah. Ayo mandoa-doa, salah banyak kato lah. Ayo nyo. Atau cameh yo sudah tu, Pak. Urang ngecek lah, jan cameh lo ibu-ibu. Tapi awak ambiak cameh. Hanyo ndak itu. Bapak, basakik urang gaek bapak. Ah, mudah-mudahan cepat sembuh. Ah, kecek awak, Nabi pernah mengatakan, nah, "Kullu da'in dawa'un." Tiok-tiok panyakik pasti ado ubek. Ya kan? Ha, ado ubeknyo. Jan cameh bana, Ibu. Qadarullah tu lah ado. Awak berwajib berikhtiar. Mandoa kito kapado Allah. Mudah-mudahan ubek nan awak agiah, Allah menyehatkan penyakitnya, ya nak, melalui obat yang kita racik. Ah, kan sanang kiro. Nan labiah-labiah, nan Pak dan Ibu nan kasa ko nan payah lah tu. Batanyo ka panjang sajo, Ibu sarah sajo lah ka kami tu. Oh lah, tu tambah mangko ni. Nan sehat tu bisa sakik tu, Pak. Ado nan bantuak itu, tapi di RC ko ndak ado, di tampek lain banyak, Pak. Iyo namonyo urang cameh, tantu iyo nyo batanyo, nyo tiok sabanta. Batanyo tiok sabanta sajo, Ibu mah nyo. Sarah sajo lah ka kami nyo. Puluhan tahun kami mah nyo manuntut ilmu nyo. Ibu batua ndak picayo lah kami. Bukan ndak picayo, urang cameh. Nah, Ibu dan Bapak yang saya muliakan. Jadi itu adab, adab melihat, menjenguk orang sakit. Kita harus menghibur, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hiburnya. Saba yo, Bu. Saba yo, Pak. Ya, nak. Kalau Pak saba, menggugurkan doso. Tiok-tiok panyakik pasti ado ubek. Kok saran ka Allah, berikhtiar kito. Jan cameh lo, Bu. Ha. Tu dipuji, dipuji, stek, ya, nak. Ha, baa kecek awak. Ha, kalau mau mancaliak, tambah baminyak ibu kini nampak no. Tu tambah gadang jo atinyo, lai baminyak jo ambo balum aja. Oh, baromo jo wajah ibu, padahal nyo lah pucek rumahnyo tu. Awak kecek nyo baminyak. Boleh itu. Itu adab menjenguk orang sakit. Cuman Bapak dan Ibu harus diawali dengan niat yang tulus ikhlas, baru dapek pahalo. Ibu, manjanguak si anu pi sakiknyo tu, dirawat rumah sakik RC kini. Sia sakik? Si anu. Oh, lah bara hari nyo? Lah 3 hari. Baik, Bu, nyo? Ah, baik. Baik. Nyo takana dinyo, Bu, katiko nyo sakik dulu, ndak datang nyo manjanguak. Itu kok baik-baik nyo. Inyo ndak datang mancaliak awak dulu, mungkin nyo ndak dalam daerah, di luar daerah. Atau mungkin nyo ndak dapek kaba. Ha, tu bae-bae, jawab. Nyo walaupun ndak datang bana nyo katiko awak sakik dulu, kini awak datang. Kanapo? Karano ado suruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu dasar dan landasannya kita, Bapak dan Ibu. Baru mengikuti sunnah Nabi. Nah, dulu lah sabagian. Pai ibu, bu, caliak sano sakik. Ayo, caliak jo urang. Katiko sakik awak, bisuak ringan lo urang mancaliak awak. Ah, tu indak jo tu doh, Bu. Ndak masuak jo tu doh. Datang awak, supayo nak datang urang caliak awak, ado datang urang caliak awak, sudah tu upek-upek awak. Tu. Yang ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ijabatid da'i." Kalau ada undangan walimatul urs, syukuran saudaramu ketika menikahkan anaknya. Jadi, ijabatud da'i ini, Pak dan Ibu, hukumnya wajib kalau kita diundang, tapi yang wajib datang ketika undangan walimatul urs menurut ijtihad ulama. Kalau kekah, bana, Ustaz? Sunat muakkad. Khatam Quran undangan tibo, Ustaz, sunat muakkad. Tapi kalau walimatul urs, sepakat ulama mengatakan fardu ain kalau undangan pribadi, kecuali ada uzur. Baralek urang diundangnyo awak sacaro pribadi. Nyo siriahnyo kalau di kampuang datang siriah, datang nah urang ka rumah awak. Kalau pribadinyo nan diundangnyo ndak kaluarga doh, Pak, tu ndak bisa dipakai. Wajib datang sacaro pribadi. Tapi kalau undangan datangnyo, umpamonyo Ustaz Asril beserta dan beserta keluarga, ah, tu buliah tu. Sekeluarga awak diundang. Indak bana ambo datang, urang rumah ambo, ambo suruah pai, nan ambo dek karano ado kegiatan lain, alah lapeh fardu kifayah. Cuma ambo ndak dapek pahalo, urang rumah dapek pahalo. Jadi, kalau diundang sacaro pribadi surang, yo surang datang. Kalau diundang sakeluarga, buliah sakeluarga datang. Berarti kalau ndak keluarga, keluarga awak, jan dibawa. Iyo, jaleh-jaleh kaji ko, Bu. Nyo kalau ndak diundang urang, awak baralek, Bu, haram datang. Jan sarupo lo jo kawan ambo katiko kuliah dulu, Pak. Pi BA ndak masuak juo, Pak, tu. Acok tu ustaz, lain ndak ustaz sato anak, ndak amuah dek sato doh. Baliau Honda dari Padang, Pak. Ya ndak? Piti untuak mambali minyak se nan ado. Kiro macet di jalan. Paruik lah ado, lah litak paruik. Piti ndak ado untuak anu, untuak mambali nasi. Tibo di Padang Panjang, ado urang baralek tapi jalan tu. Nyo baranti di Honda sinan lai. Ah. Nyo bali se amplop kosong ciek, indak. Ah, baranti di sinan. Ah, lapeh baralek lo lah, purak-purak tahu lo di sinan lah, galak-galak urang. Urang ndak tahu jo awak surang lai. Mano tahu ndak ado undangan ka awak. Tu carito kawan ambo tu, Bu. Kok batua indak tu, ndak tahu lo ambo tu lah. Tapi keceknyo iyo mode tu nyo. Iyolah. Ah, cuman jan buek hukum lah sakali. Badoso lo tu, Ustaz. Alun tantu doso lo, Bu. Bab itu darurat mungkin. Ya, mano nak darurat, Pak? Baru ya. Ya, daripado cakak alang-alang aja. Cuma di urang anu, di urang nan baralek tu ndak tahu doh, nyo keceknyo tu kok sia undang, sia nan undang tu. Nah, cuma di awak nan ka datang, Pak dan Ibu, kalau ndak diundang urang, ndak buliah datang. Tapi ado lo di kampuang ambo, Datuak Manteje namonyo dulu. Nyo Datuak pi Manteje, Datuak Manteje namonyo. Ditanyo ka bininyo, "Si anu baralek lai tibo undang ka awak?" "Ndak ado doh, dah. Ndak ado doh," jar. Abih suok ka baralek, indak jo datang lo, Bu. Ah, pura-pura mancakau ayam jo ka sinan. Pura-pura mancakau ayam di sinan, tantu di urang baralek rami tu, itu. Tu, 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 nyo masuak lalu, manga tu, tu, nyo mancakau ayam, nyo, pi akanyo sabananyo ndak itu tu. Indak jo masuak dari tempat. Jadi kesimpulannya, wa ijabatud da'i, kata Nabi, mendatangi alek urang kalau awak diundangnyo sacaro pribadi, fardu ain. Kalau diundang sacaro kelompok bersama, fardu kifayah. Lah pai sekian orang mewakili, mako lah lapeh tanggung jawab yang lain. Oh, Ustaz, jamaah dulu tanyo ka ambo. Cubo jalehan ka kami, Ustaz, baa bana nan sunnah Rasulullah tu mamparalekan anak baliau. Kecek Nabi sallallahu alaihi wasallam, urang nan walimatul urs, dia bersyukur karena Allah memberikan kepadanya nikmat. Apa nikmat? Ada agiah dek Allah minantu. Lah salasai anak nikah, lah lapeh tangguang jawab awak. Kalau anak padusi, Bu, nan dinikahannyo, lapeh tangguang jawab bapaknya si perempuan tadi. Ha, tu ah, kami nan laki-laki ko, kalau lah ijab kabua jo wali nikah, seluruh tangguang jawab nafkah lahir kapado si anak gadis tadi, termasuk nafkah batin persoalan syariat, sudah dipikulkan ke pundak seorang laki-laki. Tu mah dia mancaliak lah ibu ka kami laki-laki. Ko nampak dah, Bu, ko tangguang jawab surang sadonyo. Apa tangguang jawabnya? Nafkah lahir. Nafkah batinnyo apo? Salatnyo dulu apaknyo manganaan anak gadihnyo salat. Manganaan anak gadihnyo jan mambuka aurat. Manganaan anak gadihnyo kok bagunjiang nyo tegur di apaknyo badoso. Ya kan? Sadonyo persoalan syariat lepas tanggung jawab si ayahnya, maka berpindah kepada tanggung jawab suaminya. Ndak ado lai. Kalau lah ijab kabua awak jo wali nikah, ndak ado lai, Pak. Di awak sadonyo. Maka kata Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nar." Jadi, walimatul urs sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syukuran. Ya, kalau syukuran, Bapak dan Ibu, apa? Ya, agiah makan urang nan datang. Ndak ado maarok-arok nan lain.